Si 2020 ah kan miphun Chin State ca cozah hna van tling u si kanmah zong hruaitu dirhmun hna van tuan kho selaw ka saduhthah te kha panga ran van chim ka duh le pakhatnak ah atu i kan khelmi democracy le federal issue kong ah hin kan khelnak mechanism pahnih kan neih in ka thei le cucu pakhatnak ah atu a kal cuahmah mi NCA le cun parliament hi si le cucaah cun hi parliament union parliament ah hin democracy issue a si ah federal issue si ah kan miphun ai awn fek tein chim dir a pakhatnak. Cun khatlei lam ah ummi atu hriamtlai kan miphun in federal an kan khelpiakmi CNF hi ralṭha taktak an fek tein dirkamh ṭanpi. Hihi CNF nih kan miphun ca biatak tein federal an khel khawhnak ding ca ṭanpi kha makha cozah pakhatnak ah democracy federal ca ka focus nga ka ti. Cun a pahnihnak ah kan ram dirhmun zoh tikah ralkap chan in eihmuarnak corruption hi thuk tuk in um tikah atu ah atu nai zong ah kan chim bantuk khan Laitlang cu Khrihfa ram kan si, Pathian a zummi kan si natein Kawlram chung hmanh ah corruption a san cannak dirhmun state ah kan tla. A sifak bik kan si. Cu chinchap i corruption a um si ahcun kan miphun caah ṭhanchonak caah dawnkhantu taktak virus bantuk a si. Cucaah cun corruption hi thuk taktak in, fak taktak in cozah nih doh ding in ṭuanvo nei ti kha van chim ka duh. Le Singapore hna khi corruption an dohnak pakhat te van chim ka duhmi cu vawlei cungah a thiang cem a sinak khi atu ah officer myo ne office in officer cin a simi upa kha cu an neihmi tangka le thilri vialte kha cozah sinah khan cozah nih a sit lemang hna ti si. Makha ṭha tein a sit tawn hna. Cu tikah corruption an ei ngam ti lo. Le cun anti corruption ti bantuk commission kha ṭhawng taktak in dirh in khakha atu i zung vialte cozah rianṭuantu vialte nih thianghlim tein rian kan ṭuan i kan ram le kan miphun ca i a chuakmi kha kan miphun ṭhanchonak caah ningcang tein kan hman khawhnak hnga kha khakha a pahnihnak ah ka saduhthah ngai seh. A pathumnak ah atu ah democracy siseh kan mipi democracy chan ah kan hun luh tak tikah kan civil society group pawl he ṭhawnter a herh bak. Atu na i media pakhat media cu the backbone of democracy an ti le democracy a ṭhawnnak ding caah media a ṭhawn bak hau. Thil dik thil hmaan kha ṭha tein zalong tein an chimrel khawh media nih a phochuah khawh hau. Cun khatlei kam in atu ah nunphung ti bantuk lei rianṭuanmi cun nu organization ti bantuk siseh human right lei ti bantuk siseh civil society power kan neihmi miphun ca i rianṭuanmi kha cozah nih dirkamh bak i ṭhawnter bak hau. Civil society group pawl kha kan institution pawl kha an ṭhawn si ahcun kan miphun kha a ṭhawng ve ko, a cak ve ko ti kha pathumnak puan ah van chim ka duh. Cun a palinak ah development lei hi ṭhanchonak hi zei bantuk cozah kan chuah zongah tuah ding si ko. Asinain ṭhanchonak ti tikah hin infrastructure lam le mei le inn lo lawng ṭhanchonak nih khan miphun hi a tungmar kho taktak lo. Kan fimthiamnak zong a ṭhancho ve hau. Cun kan thinlung kan ruahnak, kan mindset hrim zong kha a ṭhawn i a dam i a ṭhancho ve hau. Khakha ruang tein a kal khawhnak ding caah human resource lei capacity kha cozah nih fakpi in thazaang ṭan ma lak hau. Atu ah Chinmi cu minung tlawmte kan population ha um tikah minung vialte hi atu ah mino vialte kha educated an si khawhnak ah a tlawm bik tanghra awng dih hna seh, cun college pingya nei dih hna seh ti bantuk kha cozah nih focus bak in ṭan hma la seh ti kha ka saduhthah ngaingai seh. Cun van chim paruknak cu kan miphun lungrualnak le sersiamnak ah hin kan cozah nih hin atu ah Chinmi nih resource ṭha taktak kan neihmi cu vawleicung hmun zakip ah atu ah Chin miphun kan phan cang le Laitlang ummi tingnga hrawnghrang kan si le ramleng ummi overseas ummi tingkhat hrawnghrang kan si. Atu ah Kawlram lei Makuai te hna Sagaing te hna tuak cun million pakhat tluk kan si. Le Kan miphun sersiamnak ding caah hin kanmah Chin State chung i ummi kanmah Chin miphun lawng si loin ramleng a ummi hna educated pawl thiamnak fimnak a neimi pawl hna kha Chin State cozah nih hin partnership bantukin community leader vialte cun biaknak lei khawngsawng vialte mino lei hruaitu vialte cun cathiam mi hna educated kan neih mi hna scholar vialte he kan miphun sersiamnak ah hmunkhat in initiate tuah selaw kalpi selaw hi movement pi kha kalpi selaw kan miphun ṭhanchonak he ca hin kum 50 i cozah nih a kalpi ding kha kha tiin ramleng ramchung i kan ṭuanṭi si ahcun kum 20 chungah hin ṭhanchonak tam tuk kan tuah khawh la ti te kha ka vision pakhat. Cun a donghnak ah pakhat ka chim duhmi cu khuapi ser Hakha khuapi ser hi Chin cozah nih atu zongah a hmai aa thlak ngai le lawmh um taktak le Chin miphun kan dirhmun zoh tikah kan lungrualnak ah a chambau cun kan kan holh ah holh phun tampi kan hmang a ruangah tampi ruangah a si cun miphun lungrualnak lei ah siseh i pehtlaihnak ah networking ah tampi kan chambau hi vialte van sersiam ṭhannak ding khi atu Hakha khua khi thong 30 in thong 40 hrawng hra ma kan um hnga khai khuapi khi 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 kum hra chungah ting hnih tal maw ting thum tal maw kha kha project khi mi ka city planning project khi kan Chin cozah nih nei hna selaw atu ah inn hmun samh hna seh free te ol te inn hmun zuar hna selaw Chinmi kip nih Hakha um duhmi khi um khawhnak sang cozah nih sersiam selaw Hakha ah khan minung ting thum ting li kan si ahcun kan miphun lungrualnak a ṭhawng lai cun common language zong Hakha nih hmanmi kha common language a si ko lai. Cun ramdang in investment ti bantuk te hna siseh ramlang sipuazi lei zongah khan Hakha kha central si lai kan miphun chawlehthalnak lei zongah khan a ṭhangcho taktak hnga. Le Hakha lawng si lo atu ah Chin state chungah myone pakua kan um le khi chungah Laimi kan khuasak ning zoh tikah khuate deuh ah hin rural population kan tam. Atu kha 79% kha rural population kan si le 31% lawng kha urban kan si, khuapi ummi. Le abanabi ah atu Mindat Kanpalet te hei ti bantuk hna khi khuate khi zali leng an um cu mu. Khi khuate zali caah khin cozah nih resource vialte a van ṭhen ding. Cun infrastructure kan sak ṭhannak ding ah khin tam tuk kan Chin state resource khi a kal. Sinain ṭhanchonak taktak a pe maw ti a pe tuk lem lo. Hakha silole atu kan myohdaw pakua tu khi focus bakin atu ah khuate Laitlang ah 1600 tluk khuate kan um village maw kan tam tuk. Khi vialte khi khuapi ah focus on population kan phonhnak khi cozah nih project ngan taktak in planning ah vision chia so law khi khin kan miphun lungrualnak siseh cun sipuazi lei in siseh chawlehthal leinak le nainganzi lei in zong siseh political center zong ah khan kan thazaang khi tampi han ṭhawng la. Cu vialte tuah khawhnak ding caah atu ah ka chim bantuk khan kanmah state cozah budget lawng si loin ramleng ummi Chinmi vialte USA ummi Australia Europe ummi Canada ummi vialte kan ṭhawnnak thazaang khi Chin state cozah nih hmang kho hna selaw kan miphun hi cu Kawlram ah hin fast top bak kan si la ti khi zumhnak ka nei. Atu Indianapolis lawng hmanh ah khan thong 30 hrawnghrang a um cu mu. Pu Zo Tum Hmung nih khan nai April i update a tuahmi khan US lawng hmanh ah khan thong 60 le thong 7 le thong 5 a um cu Laimi kan si cang cu. Cu vialte khi atu ah Israel ram te hna si ah atu nai ah tuan deuh ah si a hmasa bik ah khan pastor pa atu ah pastor Thawng Tha Thang zong nih a chim bantuk khan ramleng mi i kan resource vialte kha Chinpi nih sersiamnak ding caan kan cozah nih hin plan ṭha tein kalpi selaw kan miphun sersiamnak hmalak ahcun kan miphun hi a lamkip in Kawlram ahcun top ah a si kho ding kan si la ti kha zumhnak ka nei tampi ka lawm. Okay, vision nan kan hrawmhmi cungah kan i lawm taktak a ṭha. Khaka zawn te ah khan van hal ta ko ning law atu lio i NLD cozah nih inn hmun thar an samhmi inn hmun pakhat ah ting 100 in an zuar ti maw si cu? Ka van palh deuh maw? Mah te kha zeitin na hmuh ning si? A man fak deuh na ti maw? Zeitin dah na ruah ning si? A man fak tuk te ka ruah. Zei ruang cun Laimi dirhmun in ramleng ah u le nau hna nei lomi caan ting zakhat kha har taktak si. Si si. Le a caan ṭialnak hna khan cun atu lam kam deuh ti bantuk a ṭhat deuhnak hna kha cu ting 300 ti hna nan zuar ti si cu mu. Khakha cu a tam taktak. Le Mizoram khi example ah van chim ahcun Mizoram khi Aizawl khi thongkhat zakua 80 tiang ah khin lu uzi population khi thong 70 lawng an si. Le atu ahcun ting thum le thong 70 an phan cang, ting li an phan dengmang cang. Le zeitin an rak tuah ti si ahcun Mizoram cozah nih city planning kha sersiamnak a rak nei le atu India cozah sinah khan tangka tampi rak cawi le loan rak lak le kha kha inn hmun kha fawi taktak bat a rak pek hna. Cu lawng hmanh si lo inn saknak a bawmh rih hna. Tu tikah Aizawl khi an hon sersiam an hon sersiam atu ahcun India chung hmanh ah khin metro city ah a tel cang. Le Mizoram pumpi political decision an chiahnak Aizawl nih khin tam tuk a mungh. Atu static zoh tikah thongkhat zakua 30 te hna thongkhat zakua kum 50 tiang hna Mizoram khi common language atu i an hmanmi Mizo holh hna khi a hmangmi an rak tlawm tuk rih. Mah lio ahcun Dulian holh te hna hi 12% nih kanmah Lai holh hna an rak hman caw Mizoram khin nu. Asinatein Aizawl khi center hon si tikah kha vialte nih Aizawl nih decision nih a influence mi khi Mizoram politic le lungrualnak le thazaang bak ah chuah ko. Cucaah cun khikhi atu zongah kan Chin State NLDC ah USDP zong nih khan tampi an kalpi mi cung kan i lawm. Asinatein khi nak khin thawng chinchin tha chinchin in kalpi hna seh ti khi ka saduhthah ngai si tampi ka lawm. Se se cuka zawn ah ruahnak na van chapmi cungah good point bak se ṭha tuk hringhran. Kan i lawm tuk hringhran. Se Salai ram ramtin thei kha atu kan van halmi kha na van theih lo sual ah a donghnak biahalnak ka van tuahmi cu zeidah si ti si ahcun atu lio ah 2020 thimnak ah hin NLD an si ah CNLD an si ah hruainak cozah a ṭuanmi paohpaoh kan miphun an kan hruaitu kan pa le an kan hruaitu upa paohpaoh caah hin zeitindah hi pin lenglei ah khin kan hruai hna selaw a ṭha tiah na ruah na hmuh ning Chief Minister a simi zong nih Hluttaw Chairman a simi zong nih House Speaker a simi zong nih khi dirhmun khin nangmah zong khi va si law zeitindah kan Chin State hi ka sersiam lai tiah nai ruah ning na vision a si hnga timi te kha mah te kha ka van halmi me Queen biahalnak a si i cuka zawn te cu na van theih lo sual tiah khan ka van nolh duh ṭhan. Cuka zawn te cu nangmah zong na hmuh ning van chim dingin kan van sawm ve. Si tampi ka lawm tunai kha technical lei tong pa van cham bal dola van ka thei thiam lo. Cun atu nai ku Plato van rum bang chimmi kha hramthok lei ka van tlai khawh lo na tein a donghnak tiang a chimmi kha a ṭha dih. Mah khan za 80 khan cu ka vai hrawm dih i city urban planning kong siseh cun ramchung ramleng lei pehtlainak kong si corruption kong kha vialte kha ṭha dihmi si e kha kha a dihlak aa hrawm ko e khi nakin pakhat te van chap chih ka duhmi cu miphun party an si ah NLD cozah an si ah a cunglei nawlngeihnak a rat tikah khan kan miphun hun himnak le runvennak kong he ai pehtlaimi a si ah khan cun a herh ahcun doh ve ding le el ding a si ko timi kha ka chim duhmi si. A dang vialte cu chimmi cung khan ka nolh ti lai lo. Ka hrawm. Se se kha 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 atu lio kan dirhmun ah kan herh bakmi a si mu. Se good point. Kan i lawm. Sia Thawng hi cu a donghnak bik ah kan van chiah ko lai pastor a si i Salai Lai Ram Thang kan van sawm. Si, tampi kai lawm. Tunai ah Pluto Van Rung Mang le Cungpi nih an chimmi kha van chap chihmi kha tling ngai ngai cang le van chim awk zong kha kei ka nei setsai ti lo. Pi Thawng Suh Hluatdaw Amyota le Pitu Hluatdaw i a kalmi ca i cah kai duhmi hna cu zei party zei party kan va dir zongah NLD si zongah USDP si zongah Independent si zongah CNLD si zongah zei party kan va dir zongah Pi Thawng Suh Hluatdaw Central Naypyidaw kan va phak si si ahcun kan min kan miphun ca federal le self determination ngahnak ca khan ralṭha tein va dir hram u. Party nan party le national interest a rat si ahcun national interest kha papek deuh in hong kan dirpiak u ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun Chin State ca i van chim ka duhmi cu corruption, democracy le federal kan ngah ko hmanh ah corruption kan ram le kan miphun le kan ram kan state chung i corruption um si si ahcun zeitik hmanh ah kan ṭhangcho lai lo. Cucaah cun corruption hi zei party zei mi party le candidate an chuah zongah independent an chuah zongah corruption hi kan hloh bak hau. Corruption kan hloh khawh lawnglawng ah hin kan ram hi a ṭhangcho lai. Corruption ka ti tik zongah lungthin corruption zong kha ka chim duhmi si. Kan mindset zong ka thlen hau. Mah khakha van chim ka duh. Cucun Chin State cozah nih hin van tuah kho hna seh law ti ka duh ngaimi cu federal kong cawnpiaknak training workshop ti bantuk hi tampi nei kho hna seh law mah hihi Chin miphun nih khin federal kong hi awareness ne an nei khawh si ahcun mah khakha miphun ca rianṭuan duhnak lungthin le miphun dawtnak lungthin zong khi an nei deuh dah ti ti kha ka van duh. Mah kha cucaah cun training le workshop ti bantuk kha tampi kan tuahpiak hna seh ti kha ka duh. Cucun ṭhancho leinak tu ah hin cun khi lam le sul ti le mei kha cu kha kha cu zapi theih si ko caah khan tampi ka chim ti lai lo i si kho seh ti ka duhmi cu kan Chin State cozah nih khin one village one product a ti si lo hmanh ah one village two product ti bantuk project pi khi nei kho hna seh law atu i lo kan duah lengmang i kan i ṭhial lengmang mi khi kan thing kan ram kan vulei a rawk dih cikcek, environment a rawk dih cik a dih a rawk dih cikcek. Laimi kan pawcawmnak khi cu khi kan thing le kan ram khi tabaw pi khi a si ding si le mah khi khi lo kan kum chiar te kan i ṭhial lengmang mi khi ṭhial ti loin permanent farming khi i tuah kho seh law mah khin cozah nih khin center ah maw pakhat khat in loan kan cawipiak hna seh law lo khi lo thlo pawl khi kum khat chung khi an van i thlen karlak chung kum khat kum hnih chung an pawcawm khawhnak an i todelh khawhnak ding khi pakhat khat project kan tuahpiak hna seh law one village one product si lo si lo one village two product lawng khi tuah hna seh law a bianabia tolraba a tuahmi nih tolbara tol tolraba lawng te kha tuah hna seh ai thing a cingmi ai thing ti bantuk maw. Cucun thawhphat a cingmi thawhphat ti bantuk khan vulei a ṭhatnak le a sining hoih khan kan tuahpiak hna seh law mah khi khi Laimi lothlo kan caah cun vei ah kan ṭhanchonak a rang bik lai ka ti. Cucaah cun a si khawh ahcun Chin State Government nih hin one village one product ma two product kha project kan neih piak hna seh ti kha van chim ka duh ngai, van chim ka duh mi si. Cucun Chin State cozah hi atu Pluto chim bantuk kan media hi pehtlaihnak ah hin a thazaang der ngaingai. Cucaah cun media lei ah hin biatak tein cozah zong nih nan bawmh hna i media lei thazaang nan ṭhawnter hna i cuticun cozah chung zong ah hin transparency um ve i cuticun thlennak kan tuah si si ahcun mipi le cozah kar zong ah khin i theihthiam lonak khi a tlawm deuh lai, a tlawm deuh lai i cozah zong khi support duhnak lungthin um lai. Cucaah cun cozah mipi nih cozah kan support si ahcun cozah nih an thil tuahmi paoh khi a tluang thluahmah lai i kan ram cu ṭhangcho ko lai timi kha ka duh. Cun a donghnak i van chim ka duhmi cu atu ah Sakhan ṭan siseh, Makuai ṭan siseh, cucun Sakhan lei siseh ramri kha an kan det peng. Mah khi ramri an kan detmi khi Chin miphun a simi paoh nih cun lehmah pakhat zong kha kan sian ding si lo. Le zei bantuk party, zei bantuk cozah kan chuah si zongah kan miphun nih kan i neihmi, kan pupa ro a simi kan vulei khi lehmah pakhat hmanh kan sian ding si lo. Khi kong ah cun ralṭha tein kan dir ding si timi kha a donghnak i van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Siseh, siseh, kan i lawm, kan i lawm. Donghnak ah Saya Thawng kan i sawm. Kai lawm. Chin ramkulh ah hin kei cu a ṭhawngmi party pahnih um seh ti hi ka duh zungzalmi si. Zei ruangah ti si ahcun corruption hi control biatak tein tuah kho seh, an rian ṭuannak check and balance i tuah kho hna seh ti ka duh. Cucun Chinmi dihlak nih kan duhmi hi ai khat dih ko. Kan national interest hi a kan kalpi khotu paoh kha kan thim hna lai i anmah paoh kha rian kan ṭuanter ko hna lai. I tutan zongah pakua 12 18 an zatepi in 39 nih hruaitu rian nan co lai i Kha zong kha kan in upat hna. Nan zatepi in tunai ah kan u Sung Sung pa nih a chim bantuk, Plato chim bantuk, Ramtin chim bantuk khan kanmah miphun sinak, kan ram, kan pui, kan pi kan pu hna ram hihi pakhatnak priority ah rak kan chiahpiak ko u timi kha van chim ṭhan ka duh. I common enemy bongyantu kan nei tiah kei cu ka hmuh. Cu bongyantu cu zeidah si ti si ahcun kan biahram thok i kan chim lengmang mi ralkap pahnihnak ah Burmanization. Burmanization ka chim tikah hin pastor pakhat nih Burmanization na chim ko e tiah nan ruah men lai. Hi Burmanization hi Bama Mongti kha ka chimmi si bak lo. Ideology Burmanization timi kha si. Ultra nationalist kha kei cu ka chimmi si. Miphun dang cungah uk duhnak, tei duhnak, luhhnawh duhnak, thinlung a pumi paohpaoh kha cu kan ral an si, kan doh ding a si. Chin ramkulh chungin kan upa 39 zong nih kha kha cu nan thinlung ah rak kan chiahpiak u ti kha van chim ka duh. Hika hin data pakhat te van chim ta ka duhmi um e. Cu cu Shan ram ah khin Kawl hi 9.89% an um. Cucun Moon ram ah khin ngaihchia ngai simi cu Kawl hi 37.6 an phan cang. Cucun Kachin ram hmanh ah khin anih cu phaisa umnak ram sui, sui le lung a ṭhatnak ram a si tikah 20.59 an um. Karen hi Karen ram ah hin Kawl hi 15.7% an um. Cu lakah kannih Chin ram ah cun 97.2% hi Chinmi lawngte kan si rih. Biaknak ah ai diverse rih lo. Cu ruangah cun national timi ram le miphun kong ah hin atu hi chance ṭhacem kan neih si. Development a um hnu, hnulei ah mi nih interest an van kan neih hnu, hnu ahcun an rak kan luh hnawh te lai. Cu pawl an rak luh hlan hrimhrim cun ramkhel lei kan hruaitu paohpaoh nih hin mah national interest kha pakhatnak a biapi ah rak kan chiahpiak u timi kha van chim ta ka duh. Cucun cu nai ah Plato nih a chimmi, cucun midang zong nih an chim cangmi kha kai hrawm dih. Urban planning te pawl, cucun atu kan timi power combine, ramleng ummi, ramchung ummi, a hme cem in a lian cem nih Chin ram le Chin miphun timi kilven le dirh kha media tiang in kha kha power ummi paohpaoh combine dih kha kan rian a si ko ti kha van chim ṭhan ka duh. I a donghnak phun ah pakhat van chim ka duhmi cu ho an kai zongah opportunist a khunh yi a duhmi cu zei bantuk hla dawh dawh an kan sakpiak zongah zei bantuk bia dawh dawh an chim zongah tuahsernak in a lang ko lai. Cu ruangah cun zei party paoh nih teinak a hmuh zongah mipi nih upat bu he kan in zoh hna i mipi dawtnak le Chinmi le Chin ramkulh dawtnak in identity pakhat hmapung tin bantuk pakhat khi cu Chin ram nih nei seh ti hi ka duh. Phundang in rak ka ruah piak bak hlah u law pakhat te van telh ka duhmi cu Myanmar Football Federation ah kai thimi ka tling. Club tampi um lakah club neitu tampi lakah minung pali lawng tlinnak ding a simi ah kai tel ka tling. Cu tikah Myanmar Football Federation Conference pipi ka to tikah hin ka club nih phaisa a neih a tam le tam lo. Kan club hi mi a tei ve le tei ve lo table zeizah um le um lo kha a biapi lo. Vui ngaw ka si lo zongah cakei ka si ti kha a biapi mi si. Cu ruangah cun an lak ah zeitluk millionaire mirum an si zongah respect an ka neih, zeidah respect an ka neih lai ti si ahcun opportunity timi a khunh yi ruangah ka miphun sinak ka zuar lo. Ka club bawmhnak a hmuhnak ding caah ka zuar lo. Cu ruangah cun cu identity cu respect an kan neih a si ahcun identity pakhat kan neih a si ahcun khakha a ho paoh nih hin kan biachim hi a nung ti an ruat dingmi kha a si. Cu ruangah politic timi kan ram politic pi hi kan Chin ram politic hi ṭhanchonak timi pakhat ruangah kan zuar lai lo. Thanchonak kan duh lo maw, development kan duh lo maw? Yes, kan duh tuk. Chinram nih kan herh cemmi si. Kan hman ko lai nain pakhatnak tu ahcun Chin ramkulh kan miphun kan pupa ram hihi pakhatnak rak kan chiahpiak u timi te kha a donghnak ah van chim ka duh. Kai lawm.